Pa mi ta un honor di grupo GFD Solar Futura presenta na Minister President e proyecto di bicicleta solar cu nan station solar, cu ta un proyecto cu ta basa riba su mes sobre electrical energy di ecological, tur cos ta solar panel, batteries, inverter y bicicleta ta traha cu bateria y ta traha tambe cu di pedal, kiermen bo por pedalea of bo por usa su bateria. Esaki ta un proyecto pa specificamente pa turista, pueblo, tur hende cu ta apoyando tur loke ta eco, green. Y e ta un proyecto cu el a tuma algun tempo pa nos development. Nos ta bay tin otro station cu ta freestanding den diferente lugar publico, tanto hotel como supermarket. Nos por a den aki di empresa Lineal Park, Airport. Tambe nos a Toyota tambe, cu ta un dilanti nan. Awor nos tin diferente acogida di diferente compania cu nos approach private y public pa haci instalacion di sistema aki di distraccion y di deporte pa tanto local como turista. Pa gobierno di Aruba ta un gran placer pa mira cu nos comunidad ta invirtiendo den un vision cu nos kier, ta hopi importante pa pais Aruba. Somos muy agradecidos, señor Caballero, para la cooperación entre usted y el señor Amundaray para realizar este proyecto en Aruba. Con este proyecto no únicamente ampliamos y diversificamos la recreación posible en Aruba para los turistas, pero también introducimos un concepto de bicicleta eléctrico en forma estructurado en nuestro país y cargado en forma también muy renovable con los paneles solares. Muchas gracias, Raúl. Hopi danki tambe pa e forma aki di capitalisa ariba un pensamento cu poco poco ta dunando Aruba un nomber no unicamente di region, pero di mundo internacional. Cu e paso aki, nos ta yega ainda mas cerca di nos meta di ta un pais berde, di ta un pais caminda cu ta pone enfasis ariba calidad di bida, ariba salud y naturalmente tambe ariba concientisacion pa e forma cu nos ta anda cu e recursonan limita cu nos tin den mundo aki. Nos ta aprecia, apreciamos mucho la inversión, la confianza en Aruba. Esperamos que pronto podemos ver los estacionamientos de e-Aruba Bike en todas las partes de Aruba y seguramente vamos a contribuir. A caba di haci un recorido, mi por aproba e bicicleta. Ta core bon riba pedal y riba coriente y sigur sigur ta un contribucion na nos pais.